Ntawm no yog Vij Tsam na. Kev pw ntawm peb tib neeg no yog ib qhov tseem ceeb tshaj plaws, tab sis mas koj yuav tsum tau hav xam xub qhab faj ntawm koj tsev neeg. Yog li ntawd lub no yuav los tiv thaiv yoov thiab tej kab phem. Txhua txhua yam thaum koj pw lawm ces koj yuav tsum muaj lub Vij Tsam coj los mus poob kaj tej kab tej ntsaum thiab tej niag yoov no thiaj los ua phem tsis tau rau koj na. Ces cov ntawm no yog cov Vij Tsam uas khun nab phaj siab tshaj plaws li, thiab nws ntom tshaj plaws li na. Cov yoov xua yoov qaib me me ib los yeej kas laib tag nrho, nyuag kab nyuag ntsaum ces kas laib tag nrho na yom. Ces cov ntawm no yog Vij Tsam na, qhab naj loj heev na, thaj tsam pw thaj tsam li uas tsib rau leej tuam heev pw na yom, nws loj heev, nws xav mas nthuav laib dav heev na. Ces cov phooj ywg nej leej twg ho xav tau no los kuj ho thab xeb rau kuv tus npawb xov tooj 78601400 na yom. Phob xa rau nej tau txhua txhua qhov. Vij Tsam na, Vij Tsam na. Ntawm no yog lub Vij Tsam na cov phooj ywg na. Nyob deb nyob ze xav mas xaj tau na.